Nomber ta Arau, dietista Arauri Fernandez. Akinan mi ta ku Dòkter Suraisen. Anto nos lo bai informá bosan awe over di e siman di konsientisashon di konsumo di salu. Nos lo duna bosan informashon di kon esaki ta importante, anto tipsnan práktiko kon pa baha nos konsumo di salu. Konsumo di hopi salu ta resultá si bo tin un problema ku preshon ku ta elebá preshon, asta si bo ta pre-hipertenshon bo ta sòru pa bo preshon ta bai subi. Ora salu bo ta konsumí hopi salu e ta retené den bo kurpa, bo ta bai retené vògt, anto bo preshon ta bai bai subi. Tambe si bo salu ta haltu anto bo konsumo ta haltu anto bo ta sufri di e malesa preshon haltu, Bo remedinan tampoko no ta traha dje bon ei, dus ta hopi importante pa minimalisá bo bo konsumo di salu. Ora nos konsumo di salu ta hopi haltu, esaki ta afektá e preshon manera dòkter a splika, anto esaki ta yiba na problema di kurason, e por yiba na problema di nier, anto pa trese kambio na momento ku bo tin e problemanan ei kaba por ta un stap grandi. Dus dieta na un manera preventivo, kuminsá kustumbrá na bahamentu di salu ta e mihó opshon ku nos tin. Ora nos ta papia di preshon haltu, e ta un malesa ku ta bai afektá tur bo organonan. Ta p'esei, ora bo ta pashent di preshon haltu, mayoria di bia hende ta bai haña ataka di kurason, ataka di serebro, daño na su nirnan, daño na bo wowo, eigentlik en general e ta afektá bo kalidat di bo adunan. Preshon haltu ta sòru pa bo adernan ta bira mas stijf, anto esei ta resultá ku e organo no ta haña sufisiente sirkulashon mas en nan ta bai haña daño. Nos ke prevení esei, pasobra ora e proseso ta a kuminsá, anto sigui bai, nos ke nos por usa remedi pa purba di paha e preshon, pero mihó pa prevení esei. Si bo ta usa remedi pa preshon haltu ta hopi importante pa baha bo konsumo di salu pasobra e remedinan su efektonan ta tuma mas tin mas efekto ora bo konsumo di salu ta bai baha tambe. Al final ta mihó pa prevení esei ta kuminsá na baha e konsumo di salu. Awor aki ku nos a siña di kon nos tin ku baha man na salu, nos tin ku sa na unda e salu ta. Anto esei dietista Fernandez ta bai yuda nos splika na unda e salunan ta en kon nos por baha man na salu. Sí. Ora nos ta papia di e konsumo di salu, hopi hende ta pensa dirèkt na e pòchi di salu ku bo ta basha. Pero mayoria di e salu ku nos ta konsumí ta eigenlijk skondí den produktonan, sea di naturalesa òf ku ta produkto ku ta prosesá anto salu a wòrdu agregá na dje. Eigenlijk 80% di e salu ku nos ta konsumí no ta nos mes ta agregá na e produkto, sino ta e fabrikante di e produkto òf ku di naturalesa ta den e produkto. Mayoria di nos salu ta bin den produktonan manera pan ku ta kontené hopi salu, balèg ku ta kontené hopi salu, e kruiden ku speserijen ku nos ta usa pa sasoná nos kuminda, den kumindanan ku ta prosesá kosnan manera soseshi, rookworst, kumindanan ku ta wòrdu konservá den binager òf ku ta wòrdu huma òf salgá. Den tur e prosesonan aki salu ta wòrdu agregá pa konservá e produkto. Anto sin ku nos ta realisá, nos ta konsumí hopi mas salu di lokual nos mester. Nos mester mas o ménos, máksimo eigenlijk e konseho ta seis gram di salu pa dia, anto mundialmente e ta wòrdu geschat ku nos ta konsumí entre entre ocho pa diesdos gram di salu pa dia, depende unda bo ta biba den mundu. Dus nos tur ta konsumí di mas salu. E ta importante pa nos mantené un dieta balansá ku un konsumo di salu apropiá pa yuda prevení tur e problemanan ku dòkter a menshoná ku por sosodé ora nos konsumo di salu ta muchu haltu. Algun konseho práktiko pa yuda baha bo konsumo di salu, Na promé promé lugá lo mi bisa ta kushiná bo mes. Pasobra ora bo ta hasi uso di produktonan prosesá òf bo ta kome afó, sea fast food òf restorant, bo no tin kòntròl di e kantidat di salu ku tin aden, anto nan ta usa hopi mas salu di lokual ta rekomendá. Otro konseho ta na lugá di usa speserijen ku kruiden ku ta di mix, kosnan manera complete seasoning, favora, sason kompleto, etcetera, usa e speserijennan ku ta riba nan kurpa. Dikon e mixnan nan tur tin salu komo basis. Siendo ku si bo ta usa kruiden i speserijen fresku òf seku òf na puiru, bo tin e speserij su so sin e salu agregá. Dus asina bo por duna bo kuminda aun tòg e smak sin e daño ku e salu ta kousa. Ami semper ta rekomendá tambe bòltu tur tur e produktonan, lesa e etiket pasobra riba dje ta skibí ku e tin salu sí òf nò. Fásil ta pa evitá chips, chips ta hopi salu, kosnan manera pizza, keshi, kos ku hopi keshi i ku ham, ya, ham tambe, evitá esei, anto e sausnan, ketchup, ketchup, boltu e e e bòtel, anto bo ta wak ku e tin hopi salu den dje. Tambe por lesa tambe si bo ta wak un Mesun produkto anto tin un alternativo ku nan ta produsí ku tin low salt, ya bo sa e original tin hopi salu. Si no, no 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 ta produsí un ku ménos salu. Sí. Esei tambe ta un bon konseho si bo ke usa produktonan di bòter òf bleki. Awendia tin hopi alternativa ku ta ofresé un vershon low salt òf Natrium beperkt, si ta produktonan ku ta bin di Hulanda, dus purba kies semper pa e vershon ku tin ménos salu i asina mes tòg e tin salu aden, dus e no ta kompletamente salt free. Bo ta paga tini ori riba bo porshon i ya kaba bo a redusí e kantidat di salu dor di skohe e vershon abou na salu. Ora mi ta pensa riba tokante kon nos ta kon nos a eksperensiá salu, nos mayornan no tabata konsumí asina tantu salu. E kosnan a kambia dor ku nos tin fast food, kosnan mas prosesá. Anto nos no ta kushiná nos mes komo ántes. Anto si bo ta bai kushiná kosnan fresku, bo ta haña mesora ku bo konsumo di salu ta bai baha. Dus si bo ta usa specerij fresku, sigur ku bo no bo no ta usa niun salu di dje. Djis e salu natural ku tin tin bia den sierto produktonan, den sierto fruta, sierto berdura tin un tiki salu, pero ta hopi minimo. Esei no ta e problema. Pero e Pero pa sa kiko tin hopi salu ta hopi dificil. No ta riba e pochi grandi skibi esaki ta exceso di salu. Dus bo mes tin cu bay wak e labelnan, etiketnan, anto bo mes mester realisa cu esey ta un cos cu a cambia nos costumber, a cambia di con nos ta consumi nos cuminda. Anto nos ta mester bira mas consciente di Bai prepará nos kuminda nos mes, anto baha man na salu. Pa bo, pa tur mi pashènt mi ta bisa ta tuma dos siman pa atrobe akustumbrá pa eigentlik un dieet normal, pasobra nos ta kunsumí hopi salu, bo lenga a adaptá, e ta tuma dos siman pa baha anto eksperensiá e kuminda, e smak, e e sabornan di e kuminda. Ami ta pensa ku e promé stap ta e bira konsiente na e echo ku mayoria di e salu ku nos ta konsumí nos no sa mes ku e ta den e produkto. Dus e parti di lesa etikèt anto realisá ku nos ta kome mas salu di lokual nos mester ta hopi importante. Si pa motibu di salú ban bisa un dòkter ta bisa bo bo mester vòlg un dieet abou na salu, e ta algu difísil pa abo so pùzel uit. Dus ta bon si bo lo por tin guiansa di un dietista ku por yuda bo den e trayekto pa tiki tiki bo baha bo konsumo di sal. Manera dòkter a bisa, si bo hasi el radikal, e kuminda no ta bin smak nada al prinsipio, paso bo lenga ta kustumbrá na un sierto nivel di salu. Bo hasi el gradualmente, e ta bai ta mas plasentero pa bo daadwerkelijk sigui ku e dieta i bo lenga ta bin kustumbrá. Meskos ku un persona ku Nunka no ta kome pika. Un kuminda pika ta smak super super pika p'e. Un persona ku ta kustumbrá kaba na kome ménos salu, un kuminda ku nos lo konsiderá normal ta smak hopi salu p'e. Dus ta kuestion di kustumber. Ora nos no ta adaptá anto e preshon haltu ta ta keda haltu, anto e ta bai sigui hasi daño na bo kurpa, E ta bai resultá si e nir ta bai faya ku bo mester yudansa komo dialisá, si e kurason ku mester pomp mas duru pasobra e preshon a subi, a bira mas steif, e kurason tambe su funshon, e pomp ta bai faya, bo ta haña ku bo ta bira burnout. No por hasi eksersisio òf kana bon un distansia mas sin bira haña rosea kòrtiku. Ora e preshon ta hasi daño na e serebro, bo por haña ataka, anto despues di ataka tin bia ku bo no ta rekuperá, haña tur funshon bèk, anto bo por haña un hende ku tin ku no por move pia mas, esei ta hopi ya tin hopi impakto riba bo bida. Ta p'esei nos ke pa bosnan baha man na salu, pasobra pa prevení ta mas mihó. Anto e úniko manera ta pa bo ta konsiente di bo konsumo di saltu, anto pa bo skohe otro opshonnan ku ta mas mihó pa bo. Skohe e opshon ku nan no ya e platonan ku òf salada, anto pidi pa e dressing apart òf pone vinagre ku ku lamunchi. Ku lamunchi. Lamunchi ta Sòru pa bo konsumí tambe ménos salu, dus si bo ta usa e lamunchi pa sasoná bo kuminda tambe e ta habri, ja, geeft ook meer smaak, ja. E ta realsá e smaak dje kuminda dor di e zür di e di e lamunchi meskos ku e binager. Ta maneranan ku tòg bo por duna e kuminda mas smaak sin sin hasi uso solamente di e salu pa realsá e smaaknan. Ja. Anto semper mi ta bisa ja, skohe dus esun ku no ta prepará kaba, dus no skohe e stobá pasobra nan no por kita e sous. Dus skohe un kos di grill, puntra grill sin salu, anto pone e sous apart den un kom pa bo si asta si bo ke us'é bo ta pone un tiki na menos kantidat. Sopi, puntra hon pa nan pone e sopi, pero mitar anto ku awa kayente pa e ta bira menos salu pa bo. Tur ta opshonnan ku bo por ya skohe pa baha man na e kumindanan salu. Nos no ta realisando ku nos konsumo di salu ta asina haltu kon e ta afektá nos nos kurpa. Anto e no ta e ta no ta un kos di awe pa ta konsumí hopi salu anto bo por ta ta tuma dies aña pa haña e preshon haltu, pero Asina na e momento kaba bo ta sòru pa bo kurpa ta retené e vògt i salu. Dus eigenlijk nos ke prevení esei, anto nos tin ku eduká nos yunan pa skohe e kosnan manera juist e frutanan i berduranan pa nan tambe siña kon pa hasi e kumindanan mas mas ya saludabel. Anto pa nos skohe e opshon mas ya mas mihó. Mi konseho pa bosan ta purba di realisá, awor aki ku bosan a tende tur e informashon aki, purba di wak bèk na bosnan mes bida, unda por ta bosan ta konsumiendo mas salu di lokual ta nesesario. Anto mi ta bolbe enfatisá, e promé stap ta kushiná mas na kas, pasobra einan bo mes tin mas kontròl. Nos ta un poblashon ku nos gusta kome dushi, nos gusta kome afó. Hopi hende ta kumpra kuminda tur dia riba kaya. Si bo por redusí sikiera esei, ya bo ta un stap mas serka na un un kuminda mas balansá anto na un bida mas salú.